golpeó la tierra para encontrar agua. Pero lo que le respondió no fue agua, sino la voz de la tierra misma. El valle agonizaba. Yacía bajo un cielo blanco, temblando de calor, con el aire tan denso que se podía saborear. El suelo se había agrietado como piel demasiado tiempo al sol, gris, vacío, antiguo. Ya no crecía allí nada. Ni hierba, ni trigo, ni esperanza. Nathan Brooks caminaba por el campo que una vez fue el orgullo de su familia. Cada paso dejaba una pequeña nube de polvo, un fantasma de lo que había sido tierra. Sus botas estaban gastadas, su camisa empapada. No habló. No quedaba nadie para escuchar. La granja parecía un superviviente que ya no creía en la supervivencia. El granero se inclinaba hacia un lado, asomando nervaduras de madera a través de la pintura roja descolorida. La casa permanecía en silencio, las tablas del porche deformadas y astilladas. Incluso el molino de viento, antaño un orgulloso símbolo de vida, ya no giraba. Se levantó antes del amanecer, como siempre. La costumbre había sobrevivido al propósito. Las mañanas ya no le traían nada, ni siquiera aire fresco. Al amanecer, el mundo ya ardía. Vertió el último agua del pozo en un abrevadero oxidado. 2 vacas estaban cerca, delgadas como sombras, con las costillas apretándose contra el pellejo. Las gallinas escarbaban el polvo con desgana. El perro yacía en silencio junto al porche, demasiado cansado para ladrar a los cuervos que pasaban. Dentro, la casa olía a metal y harina de maíz. El reloj se había detenido hacía años. El tiempo ya no importaba. Nathan se sentó junto a la ventana, observando cómo el horizonte se desvanecía en el calor. Su mirada siempre encontraba el mismo punto, la roca. Se alzaba en el centro del campo, lisa y antigua, medio enterrada en la tierra como el cráneo de un gigante. De su copa crecía un solo árbol, un peral, retorcido y lleno de cicatrices, pero vivo. Sus hojas eran verdes incluso cuando todo lo demás estaba muerto. Cada primavera, florecía con flores blancas que parecían nieve cayendo en el infierno. Su padre solía llamarlo el corazón obstinado de la tierra. Su abuelo había intentado una vez mover esa roca, creyendo que debajo yacía buena tierra. Enganchó 2 caballos, tiró con cadenas, gritó al cielo. La roca no se movió. El arnés se rompió. El anciano se rompió una pierna. Nunca más lo intentaron. La roca se convirtió en leyenda, mitad maldición, mitad guardiana. Se decía que si escuchabas de noche, podías oír la respiración de la tierra bajo ella. Nathan no creía en los cuentos. Pero últimamente, cuando se paraba cerca de la piedra, algo en su interior se agitaba, ira, envidia, tal vez miedo. El árbol prosperaba donde todo lo demás moría. Sus raíces se aferraban a la roca como venas a un hueso, extrayendo vida de lo que debería haber estado inerte. A veces apretaba la palma de la mano contra la piedra, medio esperando que latiera. Medio deseando que lo hiciera. La sequía se había llevado sus cosechas, a sus vecinos, su fe. Las cartas del condado llegaban todos los meses, deudas, plazos, exigencias. Dejó de abrirlas. Ahora, mientras veía el sol ponerse sobre los campos áridos, algo en su interior se endureció. La luz se deslizó por la roca, prendiéndose en los bordes de las hojas del árbol hasta que brillaron doradas. Susurró para sí mismo, con voz baja y quebrada. Si la tierra no me escucha, la haré. Esa noche, afiló sus herramientas, un pico, un martillo, una palanca negra de óxido. Mañana, golpearía la piedra. No por dinero. No por orgullo. Sino para despertar a la tierra. Porque bajo ese silencio, algo esperaba respirar de nuevo. Al amanecer, el silencio lo esperaba, y él respondió con un golpe. La primera luz llegó lenta, pálida y cruel. Se arrastraba por el horizonte, convirtiendo la tierra agrietada en un campo de cristales rotos. El aire estaba quieto, denso, atento. Nathan caminó hacia el centro del valle con el pico apoyado en el hombro. Su respiración salía a ráfagas cortas. El suelo crujía bajo sus botas, seco como un hueso. La roca se alzaba donde siempre había estado, paciente, inmutable,
desafiante. El peral que la coronaba brillaba con hojas verdes que ya no pertenecían a este mundo. Se movían ligeramente, aunque el viento no las tocaba. Nathan se detuvo junto a la piedra. Dudó un instante. Puso una mano callosa sobre la superficie áspera. Estaba caliente, no por el sol, sino por algo más profundo. Algo vivo. Susurró, casi como a un ser vivo. Ya te tocó callar. Entonces, atacó. El primer golpe resonó como un trueno en un lugar que había olvidado las tormentas. Un agudo grito metálico recorrió el valle, rebotando en las colinas muertas. El suelo tembló levemente, o tal vez solo fue su imaginación. Volvió a levantar el pico y golpeó una vez más. Y otra vez. Y otra vez. Cada golpe se hundía en la piedra y le causaba dolor en los brazos. El polvo se elevaba en finas y fantasmales nubes. El sudor le quemaba los ojos. Pero no se detuvo. Las horas pasaban sin sentido. El ritmo se apoderó de él, el ascenso, la caída, el sonido del hierro desafiando. Por fin, cuando el sol estaba alto, cayó de rodillas, jadeando. La piedra estaba ahora marcada, surcada de grietas superficiales como venas en su superficie. Quitó el polvo con dedos temblorosos. Algo brilló. Frunció el ceño y se acercó. Entre dos fracturas, una fina línea de humedad brillaba, un tenue rastro de humedad donde no había llovido en años. Nathan la tocó. Fresca. Real. Su corazón latía con fuerza. Apretó con más fuerza, frotó la arenilla húmeda entre los dedos y, por un instante, sintió un pulso, una leve vibración, en lo profundo de la roca, como si la tierra misma respirara justo debajo de su mano. Se apartó, conmocionado. El molino crujió a lo lejos. Las vacas se agitaron. El silencio había cambiado, ya no estaba vacío. Estaba escuchando. Miró al árbol. Las hojas temblaban. Una pera cayó al suelo junto a él, rodando hasta detenerse a la altura de su rodilla. Su piel era dorada y suave. La recogió y le dio vueltas en la palma de la mano. La fruta estaba tibia, casi caliente. La mordió. El jugo le resbaló por la barbilla, dulce pero amargo, como un recuerdo. El sabor lo llenó de algo intenso, no esperanza, ni alegría, sino desafío. El árbol era la prueba de que aún había vida escondida bajo aquella tierra maldita. Y la encontraría. Se incorporó de nuevo, con los músculos ardiendo, y alzó el pico una vez más. El siguiente golpe agrietó la roca un poco más. El sonido era diferente ahora, hueco, resonante, como aire atrapado en su interior. Nathan se quedó paralizado. Escuchó. Ahí estaba, débil, pero inconfundible. Un sonido que surgía de las profundidades. Un pulso lento y rítmico. No era viento. No era eco. Respiración. Retrocedió, con el corazón latiéndole con fuerza, mirando la grieta que brillaba a la luz. Algo había bajo la roca. Algo que esperaba. Al ponerse el sol, las sombras del árbol se extendieron por el suelo, extendiéndose hacia él como dedos oscuros. Nathan agarró con más fuerza el mango del pico y susurró al aire del atardecer. Mañana te liberaré. La tierra respiraba de nuevo. Pero lo que despertó con ella era más antiguo que la vida misma. Al amanecer, el valle se sentía diferente. El silencio ya no era vacío, zumbaba. Bajo. Constante. Casi humano. Nathan apenas durmió. Se sentó junto a la ventana toda la noche, contemplando la forma de la roca a la luz de la luna. La grieta que había abierto brillaba tenuemente, como si algo en su interior estuviera vivo. Al amanecer, ya estaba afuera, con las herramientas al hombro, su aliento flotando en el aire fresco. Cruzó el campo quebradizo como quien camina hacia una promesa que no comprende. La roca lo esperaba, oscura, pesada, inmóvil, pero ya no estaba quieta. La sintió antes de llegar a ella, una leve vibración bajo sus botas, como si la tierra recordara cómo moverse. Se secó el sudor de las palmas, levantó el pico y volvió a golpear. El sonido fue más agudo esta vez,
hueco, resonante, vivo. Cada golpe resonaba en algo vasto e invisible. El polvo llenaba el aire. Le ardían los hombros. Sus manos se abrían paso, pero no se detuvo. Al mediodía, las grietas se habían ensanchado hasta convertirse en venas oscuras y húmedas. Se inclinó y rozó la superficie con los dedos. La humedad era más intensa ahora, filtrándose lentamente, brillando al sol. Entonces lo notó, una tenue corriente de aire que ascendía de la fisura. Fresco, húmedo, limpio. Inhaló profundamente. El aroma lo golpeó como un recuerdo de lluvia. Hacía años que no lo olía, esa dulzura aguda y metálica del agua al tocar la tierra seca. Lo llenó de hambre, una sed tan profunda que parecía fe. Cayó de rodillas y pegó la oreja a la piedra. Durante un instante, no hubo nada. Entonces, un sonido. Suave. Firme. Rítmico. No era agua goteando. No era viento moviéndose entre grietas. Era aliento. Lento y profundo, surgiendo del vientre de la tierra. Nathan se congeló. Todo su cuerpo se heló. Levantó la cabeza, con los ojos abiertos, escudriñando el horizonte. Nada se movía. Ni los árboles. Ni las nubes. Solo ese pulso, débil, firme, vivo bajo sus rodillas. Susurró con voz temblorosa. «Sigues aquí, ¿verdad?» El árbol sobre él crujió en respuesta. Sus hojas brillaban aunque el aire estaba quieto. Se quedó de pie, mirándolo. El verde era más brillante que nunca. La corteza relucía, húmeda y oscura. Parecía renovada, renacida, alimentada por lo que se agitaba debajo. Y entonces lo vio, parte de la roca no era piedra en absoluto. Bajo el polvo y las grietas, algo metálico reflejó la luz. Mate, curvo, liso, elaborado. No era natural. Nathan la raspó con el borde del pico, dejando al descubierto una sección más ancha. El sonido que le llegó fue un sonido metálico hueco, profundo, resonante. Se quedó sin aliento. No era solo un hueco bajo la roca. Algo estaba enterrado allí. Se agachó, limpiando más tierra, revelando la superficie curva. El metal se extendía más allá de su alcance en ambas direcciones, desapareciendo en la tierra. Fuera lo que fuese, llevaba mucho, mucho tiempo dormido. El aire sobre la fisura se hizo más denso. El sonido bajo tierra se hizo más profundo, pasando de una respiración lenta a un zumbido débil y tembloroso. Nathan retrocedió, con el corazón latiendo con fuerza. La tierra ya no estaba en silencio. Respondía. Cayó sobre una rodilla, presionó la palma de la mano contra la superficie temblorosa y susurró. «Te escucho». Por un instante, la vibración bajo su mano se hizo más fuerte, pulsando una vez, 2 veces, como una respuesta. El viento arreció de repente, barriendo el valle, esparciendo polvo y hojas secas. El árbol se estremeció. La tierra pareció exhalar. La voz de Nathan casi se perdió en el viento. Entonces, que comience. Le pidió a la tierra vida. Le dio más de lo que podía soportar. A la mañana siguiente, el mundo ya no estaba seco. La niebla flotaba a baja altura sobre el valle, pálida, ingrávida y extraña. No pertenecía a este lugar. No después de tantos años de polvo. Nathan salió al porche y se quedó paralizado. El aire era húmedo. Sus botas se hundieron en la tierra blanda donde unas grietas habían dividido el suelo. Del campo provenía un sonido que no había oído en años, un goteo. Caminó hacia la roca, cada paso más pesado que el anterior. El peral se alzaba más alto ahora, más oscuro, su tronco brillaba como piedra mojada. Sus ramas se mecían a un ritmo que no era el del viento. Y la roca sangraba. De la fisura que había abierto, el agua fluía en un arroyo constante y silencioso. Se deslizaba por la piedra y se acumulaba alrededor de su base, oscureciendo la tierra. Se agachó junto a ella, tocando la corriente. El agua estaba tibia, viva, vibrando levemente bajo sus dedos. Debería haber sido un milagro.
Lo sintió como una advertencia. El suelo tembló suavemente bajo sus rodillas, un ritmo lento y palpitante que se le metía por las suelas de las botas hasta los huesos. Intentó convencerse de que solo era el movimiento de la tierra, la presión del agua, pero en el fondo, sabía que no era así. Había despertado algo. Nathan pasó la mano por la grieta que se ensanchaba. El metal que había debajo estaba resbaladizo, el óxido se había desvanecido para revelar una superficie opaca y curva. Ya no era una roca. Era una concha. Y la tierra a su alrededor respiraba con más fuerza. Al mediodía, el hilo se había convertido en un arroyo. El agua se deslizaba por los surcos del campo muerto, trazando finas vetas en el polvo. El aire se densificó con el olor a arcilla húmeda y hierro. Aparecieron insectos, revoloteando sobre los nuevos charcos, con sus alas reluciendo como el cristal. Las ranas croaban en la distancia, un sonido tan extraño después de años de silencio que a Nathan le dolió el corazón. Debería haber estado alegre. En cambio, sintió miedo. Intentó controlar el agua, cavar canales, alejarla de la casa. Pero el suelo no cooperaba. Cada zanja que hacía se llenaba al instante. El barro se derrumbaba sobre sí mismo, como si la tierra se negara a dejar que lo moldeara. Al caer la tarde, el campo relucía como el cristal. Las raíces del árbol habían aflorado a la superficie, gruesas cuerdas retorciéndose en todas direcciones. Algunas latían débilmente, moviéndose como si estuvieran vivas. Nathan se tambaleó hacia atrás, sin aliento. El sonido bajo tierra se había vuelto más fuerte, ya no era un zumbido, sino un latido. Cada vibración parecía responder a su propio pulso, como si el valle hubiera aprendido su ritmo. Entonces llegó la primera ruptura. Un crujido agudo rasgó el aire, seguido de un profundo gemido desde abajo. La tierra se abombó, luego se hundió y finalmente estalló. Una columna de agua fangosa se elevó, salpicando el campo. El suelo tembló. El árbol se tambaleó hacia un lado, con las raíces rasgando la tierra como cuerdas que se rompen bajo tensión. Nathan dejó caer sus herramientas y corrió hacia un terreno más alto. Tras él, el valle se movía, vivo, furioso, imparable. El agua crecía, devorando el campo. Su sonido no era el suave susurro de un arroyo, sino el rugido de algo renacido. Cuando finalmente se detuvo, el aire volvió a quedar en calma. El árbol se inclinaba torcido, con la mitad de sus raíces expuestas, su tronco brillando en la luz moribunda. Debajo, la roca había desaparecido, tragada por la inundación. Nathan cayó de rodillas al borde del agua recién caída. Su reflejo vaciló en la superficie oscura, un hombre cansado, tembloroso, pequeño. El valle había respondido a su llamado. Pero la voz que emitía no era de misericordia. Susurró en el silencio, con la garganta irritada y temblorosa. ¿Qué he hecho? El agua se onduló una vez, como en respuesta. Entonces, desde lo más profundo, llegó un sonido, bajo, interminable, antiguo. Un sonido que no era humano en absoluto. Cuando el silencio regresó, ya no estaba vacío. La tierra había hablado. El amanecer llegó lento, pálido y cargado de niebla. Se aferraba al suelo como el aliento sobre el cristal. El aire era denso, el mundo en silencio, no muerto, pero conteniendo la respiración. Nathan abrió la puerta y salió. El porche estaba resbaladizo por la humedad, cada tabla oscura por la humedad. Se quedó paralizado ante la vista. El campo había desaparecido. Donde una vez se extendió su tierra, agrietada, sin vida, interminable, ahora yacía un vasto espejo de agua. Un lago. Quieto. Perfecto. Reflejando el cielo gris de la mañana. Caminó con cuidado, sus botas hundiéndose en el barro donde el polvo había habitado durante años. El olor era abrumador, tierra mojada, arcilla y la dulzura penetrante de algo nuevo naciendo. En el centro de todo, medio sumergido y roto, se alzaba el peral. Su tronco se inclinaba en ángulo, con las raíces retorciéndose en las profundidades. La piedra que había permanecido bajo él durante generaciones había desaparecido por completo, tragada por la inundación que había liberado. Nathan se detuvo al borde del agua.
El lago se extendía más allá de lo que sus ojos podían seguir, su superficie ondulaba con tenues círculos. En algún lugar debajo, el suelo seguía moviéndose, aún se movía, vivo. Se arrodilló y tocó el agua. Estaba cálida. Viva. Cuando levantó la mano, las gotas brillaron en su piel como plata. Olió metal, el aroma del tiempo mismo, antiguo e infinito. Debería haber tenido miedo. Pero lo que sintió fue asombro. La tierra le había respondido. No con lluvia, ni con cosechas, ni con perdón, sino con transformación. Miró hacia el árbol caído. Algo se movió junto a él. Un pequeño tallo verde, frágil y nuevo, surgía de la superficie cerca del tronco. Un peral joven. Nathan lo contempló largo rato, apenas respirando. Temblaba en el aire sin viento, las hojas brillaban contra la superficie del agua. La vida había regresado, no por su mano, sino por la voluntad de la tierra misma. Se sentó a la orilla. La niebla comenzó a disiparse, revelando siluetas en las colinas lejanas, pájaros volando en círculo, juncos meciéndose, el tenue brillo de los peces bajo la superficie. El valle ya no estaba en silencio. Zumbaba suavemente, como un latido. Por primera vez en años, Nathan sonrió. No con triunfo, sino con paz. Pensó en su padre, en su abuelo, hombres que habían intentado controlar la tierra, dominarla, poseerla. Nunca la habían entendido. La tierra nunca les perteneció. Solo había estado esperando a que alguien la escuchara. Habló en voz baja al aire de la mañana. Nunca dormías, ¿verdad? Solo esperabas. La brisa se agitó, llevando el tenue aroma de las flores a través del lago. Las hojas del árbol joven revolotearon, reflejando la luz. Y en algún lugar bajo el agua, muy por debajo de la superficie, volvió a oírse ese sonido, el pulso lento y constante que había atormentado sus sueños. Solo que ahora estaba tranquilo, constante, ya no inquieto. Un silencio viviente. Pasaron los días. El nuevo lago se calmó. Los pájaros regresaron. Las ranas cantaron. La tierra se suavizó, rica y oscura. La gente de los pueblos cercanos vino a verlo, el lago milagroso que había surgido de la nada. Lo llamaron Brooks Hollow, en honor al hombre que había roto la piedra. Pero Nathan no dijo nada. No lo reivindicó. Sabía la verdad, que había despertado algo mucho más antiguo que él. Al atardecer, solía sentarse a la orilla, observando cómo el árbol joven crecía, su reflejo temblando en el agua. Y mientras el viento se movía entre sus ramas, aún podía oírlo, el susurro tenue y rítmico de la tierra respirando. Ya no lo asustaba. Lo reconfortaba. Porque ahora entendía. Nunca había sido dueño de este valle. Solo le había pertenecido.